Sora Biswabani bangsenop le ngompulingan mula dan bunyang len santil gomang ga yirte anin susunan apsele do janajanji baranji caileme. Tanim jimdam banyang tonaninji apan mangtan Jesus Kristu nanyam lengan Biswabani sing bin dan sanle dang bin lemtai keralekan kita menaguna gundete kan YouTube programan sanle royangan apang lenja bujang tananji Biswani birin dan sanle dang bin ajatai adir tinai kan YouTube programan sanle aman da berinda bin anap sitan dete kena tinan hadir tinai sentele. Ruang lengan kemang kitung dong ganogu penemeng senisiran dete ani namri anyum lengan nami Biswabani YouTube program lengan adakun dile Kristu dirna bunyang tanan jiap lumar jisuna nyemle kodubin alim tebin jabakan program anan sanle susuna agar jelen agar birnaba ruang lengan marit damasuyum dam tenumyum dam kitung dong namasin tam kani ora ringan enoga aman ganalaman banuk din manrana dong tila de tinta ganalam banuk din bat dong namagno go panemeng sini sinan dete kuna baran jalum benasan nami Biswabani bangsenop lengom pun sanle Oktober bagu tarik kon kemangkun kani tagal dan ayam lengan Jisu dile sora bunyang lenje Kristu maranci namang lengan dirna janggaranci adongan abuyup lebar amna dirna terumyem baranci arbuming binasan bangsa royongan tilelen kan royongan ciap nyana binasan anak nyana maranci doku do komputer anak nyana maranci ya tengam kenalam banuk din bak tedeti aman bak tedeti semna mojar raiti buti-buti saki birnop bling teji buti-buti kemak tung birna bling teji kun bantaran jana karale kanap sita ji do buti-buti lan amdang tai kan birnan bak tin okik barok ki baraleng nam artur le mind binasan dong len sayam len kan royongan asusunan tanaku dan aman bak tedeti Jisu anyam leng nam agar birnai amen. Kani ayam lengan aingan tin abunyangan ji sora kuta lengan do sora Kristu bunyang tona lenji ambe naur pasi tenitian do ambe nagar birenji batin anya tinan aum kani YouTube program lengan air ranyen dirna bunyang tona nenji ablumar Jisu Kristu nanyam lengan kuduk bin kani enam dang genik ge lengan do teniji ina lengan kitungan do ong bin sayamete dop sita ete do yante gam lekan royongan batil seni tanyang tebi do tengen jinarong seni tanak metebi kuduk bin adong biswabani sing biridar sanle aja tebin. Kani ayam lengan Biswabani sing birindan sanle kingki nompu maranji yirta ji do kani Biswabani YouTube program sanle itit royongan jidaku Senin kanin ranji kitungan amang lengan ate mang lengan Senin kanin rando surpit damnan batin kanin kinan ji batin abu menglang tinji. Amin kita ngasita mamlo kita ngapuntan sana sanyen galantan gana binyen mamlo kita ngapuntan sana sanyen galantan gana binyen mamlo kita ngapuntan sana sanyen galantan gana binyen kaniya ringa kanina por piringa panuanga asalina. Kanina por telinga panuangan asalina sabodigan kanina por telinga panuangan asalina sabodigan. Biswabani mission coordinator Raigan Yirtai Arjun Bhuyan do Yusipal Saboro Aninji Sering ho do Santali Keonjhar Mayurbhanj district lengan ayengan tin Asora Maranji or Adivasi Bunyanganji ho Santali Langlang Birmaranji amangan sering Saki Biranji damben aur pasi tenitian Garbe Ranji kun maneng bansi ko jaw yang gambaran itu kun abir nanji eitai hop ling le abam danglang naji. Lam kolam ji apar mangtan Yesus Kristus anyam lang ko ben lam tuwe kani bangsa royangan amben dongyen royangan atil lang sa kale kan se tuwe tene Biswabani ompun sanle Odisha rajam lang yang gam barate bar kraloke tene ho Santali Munda Maranji namang lan abaratene yang tigam la sora Maranji daku sora Maranji namang baratin be eti goy kone ho Santali এবং মুন্ডা Maranji mangalan abaratene dokra lekan kani bunyangan jadang amben agite anji Santali ho bunyanganji demi tamme girja sengan ganu tulandali tentuli posi barkani girja sengan aganna sengan deli do kani asana la nailai barti ne kralikan bakpudi miggal turu mandra missionary dakoji barete goy bagaswa yakpudi miggal turu gorjang lengan baratinji bar eti goy bakpudi miggal gorjang lengan nami jisuna dong jalaji bar nu ganu tulandele bar girja sang ganu tulandele bar dile dinang girja tinji dile adiarang girja tinji kana kutuban satta garbir ben do taniti ben bar sanayem ben joron amar dabin asal kani abaran kudu dele bar eti goy kani unji jila lengan Jajpur Sundargarh Keonjhar Mayurbhanj jila lengan karalekan abaratine kani jila lengan ateng gorjang namita siko jayan rangiraji পাকাপাকি বাগু মাড়ি গরজাং নিমিত্ত সিকজা জিসুনা ডং এনরং গলমাজি কুন গরজাং anjang আড়ু B স্নাইসাই কনি আসান মিশনারি যে স্নাইসাই আতেং গরজাং আড়ু বি স্নাইসাই নমি নমি আডিনা গুলজি তাম্মে মিশনারি জডং আপাইলাই বকুಡಿ ಮಿಗ್ಗಲ್ ಯಾಗಿ ಗೊರ್ಜಂಗ್ ತಮ್ಮೆ ಗೊರ್ಜಂಗ್ ಲಿಂಗನ್ ಅಬರಾನ ಮಿನಾಸನ್ ಅಂತನಾಸನ್ ಕರಾಲ ಕನ್ garber ba kani area nasan garber ba kani ompunasan garber ba kani jatin jasan kani ho Santali do Munda jatin japsele garber ba yant gamle ayirtana adinalangan kudu mandan jisna mang yirtaji do kitungana gunu gondeti antasan mangbawen kani aberna na opungtai abasyam gamle kani jatin apsele garber ba aninde janang jisna dong jayataji senteben kudu ben lenteben. Kitunadong genugu peniming sini sinin dayati alen Gonjam Gajapati Rayagada jila lingen di satana teng birna jigi tebe da teng manranji naminta sikoja Kurda jila do Gonjam jila de jingan te blok lengan sora marrenji ya nambari nami dokuji kunagor jang jinap sele bangsanop leng tapme baramar janap pain adelen Buratal panchayat do Ankuli panchayat Patrapur block kana meneng ban itin tinabaran jidoku bunyang len Ruben Bhuyan Yertai do anin kumbirnanji ite yoplenge. Kitungan adong ganugu panimengan deeti itinasang gamlende biswani ompun sanle bangsanop ling baran alum benasang kitungan do onglen royongan tilente do anin aganudingan sanle erodo gorjang ban nadu benasan oyengan agorjang lingan oyengan agada lingan bangsanop lingan enranganuwe kung gorjang lingan adu benasan kitungan do onglen royongan tiete kunasan 6 September anggai lingan ತಪ್ಪಮೇಡಾಗೆ ಗಲ್ಜಿ ಬೊಂಜಾಂಗಂಜಿ ಬಾಕುಡಿ ಗಲ್ಜಿ ಗೊರ್ಜಾಂಗ್ಲೆಂಗನ್ ಆಡು ಬೆನಾಸನ್ len aninji apailai do thanai teibe garbir be batte yang tegamle erado gorjang ba nadole bangsanop lengam batte lanong lengan dakunaman ranji karanye lengan dakunaman rajin len thandele thaprui la rapti tai kuna sana bena garbir tele do nami au Khariaguda block lengan bagu panchayat lengan Ankoli do Buratal panchayat lengan gulji bonyanganji ana payandele do bokudi meigal yagi gorjang lengan aninji nami barale yirtaji baro koi Khordha district lengan janang yagi tamme bonyanganji meigal yagi gorjang lengan ado benasan len royongan apangle yang tegamle kung gorjang lengan len tamme tamme janggaran labaman labamle ranu kung gutula raptitai kunap selen len agar bertelen kitungan adong ganu gunde te sintabin. Wa kitungan anyim lengan angkuli do Buratal tame misne rin sanle dong ben boy boy alem tibin gamlenden biswabadi nasneng sengan do wa kitungan asuyim bate nami tame misne rinji kani Ganjam jila lengan Patrapur block Buratal do Ankuli panchayat lengan. Eredo turu bes lengan turu missionary ji napayan detji aninji anyiman Samanta Dalbera, James Badraita, Prashanta Mandal, Biswamohan Bhuyan, Debraj Saura do Matuana Raika aninji kan nami yirtji kone rutu node korent itit ja gasa satta nyana jingan sanle bunyang lenji bang senop leng ba yirtji antina sana ninjap sila keraloge ganar beran do sanayam ben sanai sai dam detelen nami aninji airten jayam lengan tulap lengan kinandaku salundaku do erende jadanji jenang daku yang tegamle akuddu tanam deran kanal kalang sering aninji danan rabanyang teji ambin karaloge agar birtelen gamle derna lendaku. Amin. Kituna dong ganugo paniming sini sini deti mano inda mana birnan anid kada mana birnan airetin boswa bakudi gal jemin majaitan Kanada disan saibon ji satan atni tian ji batin soraku tabanji banar jandele bang senop lengan manarangan dele bang senop lengan bindan mano inda mana birnan kuna sora kenuduayan senle ayengan abunya nganci jisuna dong aplomer jengamle jalbi renuk kun nyana tebi nami ku renuk kun sanle dirnamar ji batin Biswabani Sing Birinda nadong abu yuble bang senop lengan kani Bharat desa lengan Odisha rajam lengan air benasan soraku tan sering gupamar lenji menggok merenji dirna merenji aninji tenitian tile naminta si koja baran tia bojore ladkun abunyangan tinadong senin sinen deti aninji amang sering genugodam gupamar Reverend Moipal Karji anin saki birin tinop lingte ani yertai birnan tinop lingte দেবেন kituna dong cintai Biswabani sanle kituna rajman agar sanji antara nagitai boy boy amoitai aingan agar jangan di kituna dong intang galam ini kituna dong intang jangan apa nyanyi pun agar jangan Biswabani pasti jambi adute teng mandraji anak pun abe na jisuna abe na pun luk dengan amai te kenasan yang boy boy moitai dok itu dok sita berti ini am sale nagar dong dengan selagar bintai do nukunji janang au bintai yang tegam lagi ambil kandung babi nan kita itu naik man buti jasi bang itu itu naik man dok itu naik man jisun amang dengan adit ini jebati mandra jarak punya ini ambil acok ini perasaan ambil bobe sudah barang ada kena tapi sering sudah barang kena barang ambil nafti bin batin ti bido mericang ramti kena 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 ambil nafti nagar bintai menyerang gadir itu ambil muli benyang ba do ay kena pura jisuna do internya ini ani jam dua kena pura bin oblim ba do kitu do afita bye bye tinti Ganugudam gupamar Janiguda palli Kituguna Titus Roy to yertai anin jenang YouTube program sanle. Sela bumengle baro ki tni tilengan birnan jinyang nyang langtin Ganugudam gupamar yertai anin oblingte. Gudang tuna banta bantinji dokra logi bisobani lingan mura baram renji gemang tuna amrit jim lingan kudu boy boy lentebin gemang tuna sudah suyum bati kan amrit jum kelas lingan gemang tuna birnan menan bisobani ompun sanle opun birap sale royong nyang lai knasan gemang kodong sentai do bisobani lingan mura baram renji dong jilang den boy boy sentai nami kadang beri akal kal ayam lingan bangsa lingan opling benati boy boy jugadam dem ayam lingan adu laibi dele jenang den ating ompunji beri orang desa lingan yang tigang le gemang tara jaman nyarti kelap celanin ji bangsa lingan ji opling teji iti go ina bisbani ompun abai ating minum sering anin bangsa lingan opling le daku do yang tigang le kudum menranji ain arajam ban hirtaji ain ban ang ban adutaji kenap sele ain ain siman abojarai kenap sele kani ompun baralin daku kani asan terem jindam kituna banta bantinji dile palling ori dile renukun ori dile kita dirna banta bantinji Biswabani abaran kani bangsa lengan gamle no gandibi binakati le baralen gamle au gandiba dile manran abdaran gamle au gandiba itinti gamang tunglen Yesus Kristus don gametin. Ambin orang natano siko ja saki mernyenji deba gamle itu ti anyenang nam renji banyetin kani abirnan dong le jenang baite kani abirnan andang le manile anlen biswani ompun sanle biswani ompun bakti mailen kani gemang Tuhan arah jenang le abojoraiba itinasan namintan siko ja gamang tuan dayar na de alen Matthew kembalan angan tegi tebe bokudun jitu ban Miguel bagu len gitu tebe alen apa sing le akinal bakna len andang ba. Bosa kinap sele beri orar di salingan kudup jati dong raja manok mele kan bangsa nok lingan anok pengen dete do entah yang lingan anak kudan dete. Tadi minum terabang taban tinggi gamang tuna dayar nan dete gam len persi dan sering amdang le gir raibi bindo namintan sikoja gamang tuna dayar nan de idras gam len den gamang tuna dayar nan angan dete kata bi bangsa le amdang laiba. Idras gam len den angan ti sikoy beri orar na tenno bang sikoja beri orang misalnya sikoja angan ti gamang tuna birna anok payan dete angan sikoy mangra jamban gamang tuna birna alote tunay man sikoja gamang tuna dayar nan dete boga dile mangran jamban dile jatin jamban dile laangan jamban gamang tuna birna atnaru dete gamang tuna dayar nan ade boga gamang tuna dayar nan dinglin de antate allenna dosa de itra senggamen de allen gamang tuan arajaman gamang tuan abenan le atlak nyar nyar be anta satrim nang taban taban tinji nami biswani ompun sanle gamang tuan abirnan ap nyar nyare deku gamang tuan abirnan opung le deku anta san allen jeneng den anni pra mayang mailin kudup len krati bedarnyen krati danenyen gamle karabaran len alum bendetin abo English lengan abo birnan deku kani gamang tuan abirnan abo jerai bin delin den go or send gamlen den allen bangsnop len rap sele len air bin deti len aupung bin deti do bogan len bangsnop len opling la rap ti bin den len yir rap ti bin den len apai bin deti yang gal apai bin deti nyen itin ti nyen nyangtai kani seri asoi bangsnop len rap sele bisobani rap sele ori itin ti bikda bikda bangsnop len ompun jap sele len tanitian ati bin deti alle tanitian ati bin deti alle air bin deti bogan le yir rap ti bin den tanitian ati bin deti tadi minum teraba tabat tinggi gamang tu adong sentai bisobani ompra adong bebas sentai anji kena beri bang sebaran alam tenjiasan jadi tinggal le bigla bigla ompun sering bangsa ben deli jeneng den bigla bigla ompra adong seraya men deli jeneng den nyen jeneng den bo irtrung namar den dele bisobani adong dile mindeman ir baloi lebih asui tertum nyen sering tien tile gamang tu raja menyen abateng bilat oli cimnyen deku kerasan nyen ati terap celo bokun santi nya ting ting atiai bindo Allah jeneng kudup len gamang tu raja cele tanik tiang atiba itinasan gam len den gamang tu raja man anyaren sikoja len adna baru bin sikoja gamang tu raja nan adde len itasan digbagam tai luko kambolan turu teneban bokur miga turu len todon kilo lagi tai be letite sui len agiba tiba do dong bin tanian tiba do dong bin tanian deti bangsa tenare dan yole yule la purgi iti goy mayong ling bin titeji itinasan gamlen den itinti atnare dan bati ambin atrete kun bati oki dong bin ja tenare dan deti tarum ninung bayang tanani boy boy rupang deman abirna boy boy mroi deman abirnan adi dan deku bangsa nop ling nap sele gamang tun haraja nap sele gamang tun abin nap sele tiba do dong bin tanian deti itinti atnare dan bati ambin atrete kunina bati tenare dan dong bin tanian deti oke lerap kinol bibi nam dai ba Marko kembolan unji teneban bokulun jilin deku ambin itinti atnare dan bati atikte puri bati na dong bin abawer dong bin tanian deti kerasan puyang teranji len but-buti cakri timbi but-buti anlen manglilen bitin deku but-buti gadi deku but-buti sakri bara timbi but-buti badi bara timbi but-buti mestri bara timbi but-buti len ating nyandang berenji deku len ating biti berenji deku anlen daman apsela setala tersubi bindo teranji terabanta tinggi bangsanap len apsela akar suba alle gamang tu sale atiba tanitian dille binden gamang tu sale aur alam setanyan be itin tin den ayang bin sale isam tabi tak ber anojara ini kerasan boyang tananji na memberi kalkalayam lengan alle kudup len bangsa ben len opling la rap tibi alle adola rap tibi alle kerem beri langlera goi be bindo ayna man ranji bangsa ben opling be sale surpit dam denji ani jap sale agar berbadi le todong ani jap sale na atudumba ani jap sale amat dale na alaba do ani jap sale le asoi tanitian atiba yang tigamle gamang tuan arajaman nyartin alen tajin tanitian titebe alen dikte nyanram raja tebe gamang tuan sare anak citan yang tebe kerasa terminal terabanta bantinji nami. Biswabani ompun sanle itinti bo bangsa barang nyalin ku kani aum pop selen agar birba kani aum pop selen atudumba do kani aum pop selen tanitian ataiba gamang tunara jaman anyar nyarba anganti gamang tunara arajaman kudumanan lingin nyarti gamang tuna dairnan deti do anle kani oraran sering wan yirtebe le ruang ba yirtebe boga ruangan umeng yirtegam le binden le umeng tanitian ataiba umeng bangsa pina anyar nyarba anle aina rajamban manoin dengan ada kuna iba dajingan tinami jumpla selengan ada kuna kutup dirna banta bantinji gamang tonton bilap sita bente do kanam beri garbir dengan kanit tilian anomen bakti gamang tuna rajam nak nyar nyar ba gamang tun sering anak cita nyentang berenjade ba asu agar ben ba ausin ba walen kitung len do nam boy ba sentai anak cita nang bakti gamang tung nam dina dengan bisowani sanle sora bunyang turan jep cerge mang tun mi jom meeting len len aru kulenai do nam boy ba sentai dejing bunyang turan jige mang tun kini abinan amdan leji apsu ingam lagi mang panjang apcita ji itin ti abi tinggi deku itin tatangkan ji deku itin ti agnalam berudin tilian jadong ke mang tun garbir ringan kadang ompra dong ayam bilap sele tanitien ba ti kena ompra dong abome bilap sele renap tin tiaji do anap cita nyenrang baran jep sele rajam ning nam tano raji geno geno preming sene sunamat de iti jisu mi dong gabir ne amin. Kitung radong geno go peniming sene sene de ti engale roi tak kambolan gramte Jerusalem, Samaria, do beri Bharat disan sikoja, Juda disaban sikoja yerba engale gametin. Nami soraku tanah toy toy meneng ban kui langlang birmar jideku Rayagada jilla Abisam Kotok Chandrapur blok ameneng ban airte ambi jatni tian batin ledong len apai lele ku meneng ban ya nombri nu kunji nem genu tulen tiang kamara gerji tinji kunakut debenji abir nanji bunyang len Susant Karji saki birenji nopling te kui langlang birmaranji asaki birenji. Amang lengan kani YouTube program lengan amdang ten kitungan aballoim banta bantinji ablo maranji sunajim lengan kudu bim bay bay lemtebin nyen anyam nyen Susanto Karji Biswabani lengan bangsnop leng baran lemtai aing tin agor jangan apsele nyen sakibir nopling tebin kani gorjangan dele kacha paju do kani gorjangan adni seman Miguel Bagu Singh Manra daku do manran adiseman yakudi Moloy manran daku kani lengan seringan Miguel Singh Manra jisunadong ablo marnyen gamle jale nami bakudi Miguel yagi manraji kitung nadongan amal leji do kani gorjangan yan gamle pangsnop lengan iraitin kan abirna dong ben abling ben asanjen isumtai kani gorjangan boy boy tulap lengan daku gamle benden yayar barun yayar tulaban atrang di lengan kani gorjangan daku do kani gorjangan tangoran jeneng agasa do berantong dagi kan gorjangan air binasan deli jeneng den bunyang len Biswabani bangsnob lengbar Ananta Kraska kani gorjangan Bagwajar Miguel Bagu salon ayam lengan bangsnob lengan aop leng binasan kan rukunaban aduaitin do angante anin kani gorjang ban aduaitin kani bunyangan jadongan jisun abang snop leng bernan jadong op lengetin do angante op lengetin selitin sorotok kolaka gamle bo bunyangan jisun adongan ablo marjang gamle jahetin itinasan gamlenden kani gorjangan boy boy kungdai perpuran bati do kanal kalan delinjenen kansiman kambunan kemedan bati pirrin anenji depan adonganji ap samang binasan do sonmer abantong sering anenji purpur bara lumleji kenimri ayam lingan soroto kolka ain depan apasijan boy boy kanal kaling dakuli bindo anganti bangsnop lingan amdengetin Jesus namang marleng gamle selitin anin garbiran do kitung namang ban do kitung nabirna namdang besusuetin do garbirata jadi gamle kani bunyangan sanamangan deli do kralogi kani bunyangan ji alenambre asora maranjiti bindo aninji kui sarang marji kui langang marji do aninji jisu nabirna namdang leji do kani gorjangan boy boy lanungudam bati boy boy barantong dagi kanal kalan bati do boy boy sonum kungdai putpuran bati manranji de kulinji. Kanasan keralogi kitungan agnugun deeti garbir bin do anapai bin do teniti bin bakti kan irudu gorjang ban Biswabani bangsnop lengan bunyang tonanan je adu nadule bangsnop lengan anop lengan deli do kan abang snop lengan bakti kani bunyang tonanan ji abyer ji elenji kanasan itinti nami gorjang noleng gittebi kani gorjangan boy boy kanam re dakuat bindo anghanti jisun abang snop lengan amdang laji kani gorjangan alen ganar biran agar birrai do amjan agar birle do korent dakuat nami kan disalingan korent jin adwaitin tangoran road na dakuat boy boy daibiran bate kan gorjang nanundele bindo nami kitung nasui masan road janang PMG sanle nami barandeli kanasan tangboy tangboy kitungan robang dagi baran jisuna dong aglam leji bate kan disalingan kini aku dup sani tanani nyang leji adi setate kitung nagunugun daeti nami garbir bin do tani bin bate sanna aboy kan bonyang ja agnir janap sele kitung agnakil singnap sele sanna aboy jumpidi singa sanap jandeli kaniati kolaku ranu ku tamkur palli bonyanglen tabno atnitin batelen kantin aboy sanna jumpidi sereba sing nasap jalai do agir janji amno nyanji gijan gile Chennai seringan kitung nabat loim banta bantinji bangsa tanitia tiliji do ainge ta sereba sing nagite nami kan sereba sing lengan aninji ganang kilan kitung agnugu barananji nami lemteji adi setetit rumang dagin abirna gamla binden kani gorjangan amnonyan akingkin gijan gile kan ayayar meneng gorjangan jijanang yang gamle kaca paju abunyang tonan girja tinji moi tinji kana tagit binasa yeraji do aninji asa kibiran do abang snobleng biran bakti bo ranuku janang kanda kuti gamle bo gorjang deku kani gorjangan kaca pajunji abang snobleng bakti tamji sing manra bakudi moloi manra nami abyar jilin jisuna dongan ablo marnyang gamle jale kuni gorjang lengan janang nami kitung nagnang kilbaran leneman deti kanasan kitungan genugun deti garbir bin do teniti binasan kana kudu benati ojorali kanasan asin tebin garbir ba yanti gamle atalna predanji jeneng jisuna dong galap tiji kerap sele garbir ba sin tebin jisuna lengan lep tebin kituna dong ganogu peniming sini sini deti nami tongsengan batin dajingan te dangdi online ji ani ji tongsengan jenang batin ap moin le ap suit lang tinji ani ji irtaji kituna ni japra dakuneti. ଥିବୁ, ବାପର ବାଟେ ତୁଇ ଚାଲୁଥିବୁ, ବାପର ବାଟେ ତୁଇ ଚାଲି ଚାଲି ଗୋଟେ ଦିନ ନା ସେଇ ଯିବୁ। ଶୁନି ଯା ମନ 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 ମନ, ଦେଖ ଯିଶୁ ତତେ ଡାକୁତ ଅଛନ୍, ଯିଶୁ ଦେଖ ନେଇ ଆସୁତ ଅଛନ୍, ଯିଶୁ ଦେଖ ନେଇ ଆସୁତ ଅଛନ୍, ଯିଶୁ ଦେଖ ନେଇ ଆସୁତ ଅଛନ୍। ଏଛେନ୍ ବି ସମୟ ଅଛି ନ, ଫିରିଆରେ ମୋର୍ ଧନ ହୋ, ପାପ ତୋର ମାଫ କରିଦେବେ ଆମର ଯିଶୁ ଦୟାବାନ। ଏଛେନ୍ ବି ସମୟ ଅଛି ନ, ଫିରିଆରେ ମୋର୍ ଧନ ହୋ, ପାପ ତୋର ମାଫ କରିଦେବେ ଆମର ଯିଶୁ ଦୟାବାନ। ଶୁନି ଯା ମୋ ଧନ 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 ଧନ, ଦେଖ ଯିଶୁ ତତେ ଡାକୁତ ଅଛନ୍, ଆରେ ଦେଖ ଯିଶୁ ତତେ ଡାକୁତ ଅଛନ୍, ଦେଖ ଯିଶୁ ତତେ ଡାକୁତ ଅଛନ୍, ଦେଖ ଯିଶୁ ତତେ ଡାକୁତ ଅଛନ୍। Kitung na dong ganugu paniming sini sini dete. Rupmang dage teniti binji, rupmang dage erana garbir binji, rupmang dage baranji ambinji bak tina dete nasan kitung na dong ganugu sini sini dete tinasan gamlenden mangat tim Bible dengan di londo ku bagus sanai ando mulai ruti pun engale. Ating man raja nak si tanda le tejong yang etenim yum dam teniti bunyang nji etenim yum dam ganar bir ompu baramaranji dong binasi tebin. Gunupur blok ompera gorjangan suda boy boy gorjangan doku sora gorjangan kuna gorjangan sanle yanggam baranji lenu mendeti ambinji na baranji yang mojorai deti kuna birna jobling minasan bunyang len sonjib bodroi te yirtai asu isaki birinji nopling te. Kitu na dong ganugu penelingan seni sinen deti itina senggam den karam beri bangsa royong kitu na tia kinasan kitu ang ganugu deti do tine bisowari sanle YouTube program lungan itinti lebih amai limbin kitu na abang tabuan tinggi permaktan jisu najim lungan kudu bin alum tebin do allen kasinagar sere kendugura siko jalen bos melen bokuri tamji purara ale kituna bar alum tai do boso bakuri moloi gorjang lungan alen kituna bar alum binasan ganar bidlin jibatan alula raptila do titi lungan tene umpra gorjang napselen jen upung tenai tene umpra gorjang lungan unjukuri tamji sung dirindan daku bojar bakuri miggal boy purara daku do titi lungan tene moloi sung dirindan jisuna dong jalaji do miggal yagi purara deteji do tine lungan ale munna bunyang yin apsel abo sakki bir lupung ta tine munna bunyang len ai gasa lungan dakole jupo lungan dakole sonum per lungan dakole do ain aman ring lungan sanap yun agasale mido tine santus bunyang len ai kan gorjang lungan barate do angat tasung ban alung alung le jisuna abir la bangsin lungan abru ete do jisuna abir namdang langate ai namdang ete ai namon nalu gusur netin do jisuna sakai kitung gamle ai naplu mar gamle jaete do ajaitin na tiki lami tina bunyang le anyin urip bananda nyangete lami gasal nunrengete jupola nunrengete do ititi papur teram teman jadi ku kuduk undang le lami. Jisu lu tak memang dengan deku. Dan jisa itu tiar senap yu deku laman dengan lu senap yu nyang eti manonya nyang eti karena sakai garbir bindo tadi tibi mati ana jorang deli. Asan karang ka bunyang niji kan umpra gorjan apsale garbir ba ka malas sunggir apsale garbir ba lama girjan jena apsale sunglungan agir jatina alung lungan do yang tiga jupli singan abo girja singan gule arab kita yang arab kita abo sung gamle bunyang lejap sele garbir ba do baru ki ago binyo jatan poti nagasa rep dengan jenang senasa deku yang tiga macam aku di yang le kan itak me biar ji bunyang len ji kitu ra dong bubu ji itu ko janggala lungan pulu nap sele agar bir tiga me dirtina kesena anu pulungnya jisuna yang lu ku bubu kintu. Ganogodam kituna bantan Vishwavani media sanle itinti barati ji bunyanglen Santosh Kumar Gomango anin yirtai do irak yerji gorjang banji yang gamle bangsenop lengan garangan program ji itbarana ji kunabirna ji teop lenge. Do kitungan yang gamle nyen dong nyen kitungan amnya nati kunia birna bo sana bo gorjang avimelam nyen oblingle ye bina sana yusumtai to kan biswamani ompulingan len ate ompunji daku kuni ompulingan saring aboy ate missionary anabagu promotional team do yagi office lingan bara baranji daku unji kinkin ompum bate ode moloy film program ode anapturu pala program bate kani ampu kani biswamani lingan baran alum dai do ken saring chani tudu saring nyenate pala program lingan bara lingan daku do kani pala program lingan itinte baran nyati kuni abirna nyen obling bin nasan isumtai do kani pala program sanle wante agorjang kani pala program agram gaman wante agorjang iredu gorjang kitungan bangsa oblingan wante agorjang iredu nami sikoja kuni gorjang lingan kani palla bate kani tongseng bate do drama bate len arotai do nyem bate okay bo gadi daku anin enketis koiborto anin bo sorasi iten anin bo yamyomar anin bate len kani palla program nate amnya natai do wanti agorjang lengan misrenji adon anangganeji wanti yerrebenden tanedan kananyang do ateng tanem dereng nyang tebe kuni agorjang lengan len aite kani palla program bate bo gorjangan asoi sanna beren jen obling tai do yang gamle kani palla program bate kuni gorjangan len aile kuni abina obling binasan isem tai kuni bo Kashinagar manengban bo gorjangan anyim guiruguda gamle do sukku sabar gamle bo kudanan anin kotelengan basuete do kuni gorjang lengan eliajor sabar gamle bo bangsa obling maran anin adong anapayendele anin dajing te tara kuni gorjang lengan yerbinasan anin nisimete window kuni sukku sabar anin kuni eliajor sabar adong jai do anin oke barokai ganongan dele bindo angante kani palla tongsengam bate pallam bate kani rogam manji bimbi manji apsele len obling benasan malaria HIV AIDS do panguram bojanji yangable adongonji yangamle sagal dem tinji kuni abena obling benasan len angante aisimla de kuni soboro aiga do suku soboro aiga anyerong donglen jayete tongseng ate dete bindo jisuna bin amben aubling dong gamle bindo angante ene koi benata len awdila malaria program ode HIV AIDS do gene obsele dongan kanarkal bibiman obji obsele aublengata omlengata tanako lengan angante jisuna berna asui obling binasan ai simlai kuni gorchang lengan angante ai simlai kuni aim lengan kuni suku sabro donglen an kailen do amen kristu marji jisuna benna ableng do jisuna benna angaja ableng do tene angate jisuna benna amen ableng den kanilengan len sonum lenji ode itinte. Itin te apurtai kuni sanum lenji aninji bayra yirteji gorjang lengen rolim kantaran eteng kudumanate yirtai gamete oke anganti jaya ete goy adde len program anji kane government program len lema lema ayirte agam lai bindung dong len anin yerba kinsoji amben tene atanang jen atanang dong kamete binong ante gija len agam lai gija agya ete goy obling dong etina sangam len den ele goy body na dete aman jisu na dong sanilte saite bindo arrabange angante anin okai len angate obling angin ateng ateng barable okai ansalon jong ateng koranete bindo ene goy dele body na ene goy dele do kuni sukku sabara agena dong itinte asonu manji ani adong an purete kunina sonumanji adongan nyamnaji to ene goy dele anin gongle barun alangka anin adong pangleji angade pangleji kotilenga anin turudina sikoja gagana nagasa ora dariman nanjana nagasa ene goy dele anin boboy balantungi dage dele adongan gorjangan nasen gorjangan yerbin asen anin itsimle bindo kuni sonumanji kuni kolmanji ani jadong oki tosile kuni barulegan de koleji bina ena koy angante kuni alung angante tuddina dele oki anin daman ogandiate do itin lunai kuni ayim dengan anin ayimete bodina tongseng maranji ene palan le jisuna berna angante obling lechi kuni ayim lengan kuni Santosh Kumar Gomango do ati manji eten jisuna berna obling lingji bido nyem barap ling ani jadong nyem gonglai bido nami ate eten lemai bogat kuni jisu gamleji bogat kuni jisu sakkai kitung ne bogat kuni sakkai boga kitung delenden nami nyen he jisu amma yerai tena man tananga do kani sonu manji kani kulmanji adong gongaji yante gamne gonye gorjang yirte do kote yerai yire nyen jisu sakkai gamle itu wallaji angante gamete angante jisu gamle kuni ayam lengan tarang dilengan jisu angante gamata kuni sonumanji kani kolmanji sangai leji angante sangai leji kuni ayam lengan angante gorjangan yirben asan okai oskai nete kuni ayam lengan okai yiraji bino jisu gamete okai angante yiraji jisu gamete ene go jisu jingsu gamle togalan galmui gontan barun sarin lai sonate oke angante gorjangan arulai galmui gonta tungar dele kuni ayam lengan kuni Eliazar saboro kuni bonyangan itente misrin asung ma yirang kuni sanai lengan e jisu baina gamete angante gamata kuni Eliazar sabor bonyangan do ansolon bagun di gamleji kate kurana asan rang itin asan kani togal ayam lengan itin asan kamnye bempe ke pede giraite gamang gamle bantong gamate itte jarang delen de ete ma sanangan hari gamang gamle rileji angate rileji kuni ayam lengan sutne kuni suku saboro anin alung ganang e jisu baina abusun gamle nyenap sel garbe ba itin asan gamle kani skol manji gongtenji kuni ayam lengan ani sanangan ingat dan direngan ingat le alung singan abob lengan Eliazar sabor bunyang do ansan ajing dengan gobang gople ene goy garbereje tampagalangan tudum le garbereje kuni ayam lengan kuni turu dino sikoja itinde garaga itinde daliman naga sadele anin boy rumang dage anin titelengan diman nete sanai jumba te diman nete do angan te tagal dan diete jisuna sakkai jisun sakkai kitungan anin satta sakkai yarmen kitungan anin sada sale bote jakan yora lengan kitungan agasa gamang gamle anin enebai gamete anam bagadina angan tagal da denete abonyang ji adong gudingete gudingata gudingang gamete e bonyang ji kan sari purbatai itinte yen sewala ji itinte kitungan yen adong yen garberaji kunate bukai kunate jolda bindo namsari itinte yen nyanglai kunat sakkai jisu janari kitungan len anin adong jabendete gamang gamle anin do anin bate amoloi bonyangan ji turu bonyangan ji. Bokudi galji purada alin abotaran jisunalong jalaji kani abirnaji kani bate kitungan ganugun yangte enegoy bara lenje enegoy kani palan sanle len baran alum ta antasan enegoy ateng birnanji janang dako bindo ateng kani palam bate kani rogam bimbenji bate birata birata jisuna birna oplingle enegoy ateng gorjang lengan abimalamanji saki birinji dako bindo kani asu ayam lengan kani sanna birna bate len anlen absel ambin garbir rimba oke yante kamle iradu gorjang namijana pothar kudi manengba oke buratal manengba oke kote ramnaguda manengba gorjang lengan ateng gorjangan daku sorbendele nami tamme tamme oke missionary ji anapayendele yante gamle aninji awaram baten len mailen oke kani baran oke marang tai antasan len absele garber rimba joro naman daben sanai sai oke amben tudum jim naben bijanang sanai sai abu swingamle len absele kani team absele kani palan absele Bishwabani Seva ক্ষেত্র পাই amben abu swingamle garber ba kuduben lemteben. Jisu Kristo nanjam lingan apar mangtang kudu belem tibe nyen Venkatesh koi borto nyen aboy nyam yomar jatin sari garbir bim bati Biswabani bangsa onob lingan bati nyen abyar jin yang lai wa yang nyen do sing margenji nami siko ja Jisu Kristo indrang rabangeji kanap sale garbir ba nami nyen Biswabani salle media film program lingan bara lingan daku film program abaran wantin agorjang bangsa onob lingan kalkal daku kune amaneng ban bigda bigda Arab sujan menan dong do janggada dagi Arab sujan bati anadun deti kanasan absum gamle nyen do kani project janabanji napsele agar birte yante gamle kana film program batin ateng gorjang ba adule rapti tabe ado janggadanjin labamle rapti tabe kan satta sintabe. Kituna dong ganogo paniming sinisina deti baroki bunyanglen subod muya yirtai do gurasai gamle aboy gorjang doku jirang amaneng ban ayingan tin aman raji duain do kunggam kun amaneng ban yanggam renukung kenutulan dele renuk mang daki edana garbir bati kun abirna jesu saki biran teop linge. Jisu Kristu nanyim lengan Biswabani sing birindan sanle Jisu Kristu nanyim lengan bye bye alem tabe anyim nyan subo do bunya kitungan asuyim do anak sitan bakte kani gurasai gorjang lengan bangsanop ling baran lembenasan royongan kitungan ating tenasan kitungan atong boy boy sentai kani gorjang nanyim gurasai kani gorjang lengan yakuri galji sing birindanji dako the manran adnisam yaksua bakuri galji kani gorjang lengan bangsanop ling baran lembenasan kitungan royongan ating tenasan kani gorjang lengan bangsanop lengan oblengata bunyanglen kalia saboro da Jairam saboro amang jisuna bangsanop leng amdangan amdangle jisuna dong aplomar kitung leng gamle jalaji nami kani gorjang lengan ateng tanam deran dako bindo kitungan asuyum bate gulji sing birindan kitungan dong jalaji do dernamaranji adnisam bakudi bokudi migal monloy nami janang bagu sing birindan kitungan adong ajabinap ablomar kitung leng gamle ajabinap sele ai simanji dako bindo ateng kanal kalan do tanam deran dako nasan aningji rapti yerre rapti aji antasan absim gamle garber na agat lamtenai kani gorjangan aman rajab sele agarber tuji dajingan te manranji namise ko jaji suna dong rang jaji ani ji yangamle jisuna dong jata ji ablomar kitung leng gamle antasan agarber talen kani gorjang lengan ateng tanam deran danukan kanal kalan dako bindo kitung asuim bate. Bangsanop leng baran nami sekwa ja lemledako yang tagam le kitung na sita bate khudduk gorjang naman raji jisu nap sele labam le rapti tabe do labam le arab titai antasan garber nalen dako do agarber terengam le der nalen dako. Amen. Kituna dong genugu paniming seni sena deti etnu yumdam kituna bantanji Biblean gamte kunra sinji dong sayamba luka maranja dong araiba engana roita kambolan gamte kunumri manele ambin jatni tian ambin jadirna garbir bati biswabani satan bangsen oplingan opling le satan adik satan tit bagajar migel bagus salon sering Toronggara Biswabani Learning Resource Center ringan aboy kunra sinji migel pesinji danak kundeli aingan tin apasinji nagor jangan bangsenop lengan batin opling binasan jugadam dam aboy tangoran garangana nombri pasinji nagan anak dak kundeli doaninji naminta sijo kena kinolen deku kituna dong senin sine deti aingan tin apsinji orar nap sele wa yangan agasa bindo ambinji awa yangan dendele garbir bin teniti bin erana garbir bin batin ambinji asuyum garbir nasan na pasienji nyanglen daku kituna dang rogo peneming sini sini dati badigang gamla boy gorjangan daku kunsir Jagannath Sobro ani bangsa matric pass mele nam college lengin nyangtin do kituna dang rogo peneming sini sini nuaguda gamla boy gorjangan siadi ameneng ban sering niliom buya ani janang matric pass mele ambin batte ani nam college lengin nyanglen dakutin bunyanglen Abinash Sobro Rayada Palli kumbujala gorjang lengan sering missionary bara lemen le awan kanyik le janang den nami jangra daki waanji batina ni nami college lengan yang lain daku kituna dong rogo paneming sini sini dete barok kani menyum lengan unji pasienji matric class lengan pass dendel nami college lengan yang nabi yirtji kana pasienji anyang nanap sele absungam le dile angajan boajar tangka bo pasijang karsu dete kanasan kan karsun jinap sele yang tegam le ambe tniti biji garbir biji bat dete anja dong garbir re anyang nale aninji aboy dirna pasinji gamle yat gamle tatnang tabe kitungan amang lengan garbir baji nami kitungan abirnan ore saki biren jukuduk galam labe kunapur bana su jabale sora kene kin ji aboy kin ji amdang ba nami kin om punji sering aboy sora kene kinan yirtai doani ji chai kineji. Ni ja ni ja ni ja ni ja ma ja. Kituna dong ganogo panemeng sene sene dete saki beran tenik beran rupmang baranji git lebe git tebe barok ke git lerok ti tebe kun san le asui royongan pangle kitung na beranji bunyang len ritan dolbera yirtai kitung na bernan asui opleng le dong le nabu meng le apnyana langten. Gamang kitung nagnugu ndeti agnugu nyumlengan kana beri bangsa YouTube program dengan tolong gamang itu bangsa mana tia cinasa tolong gamang dengan adong sina sinata biswan sing birina sanle ka YouTube dengan dile kitu na banta banta inji kana yam dengan apar muda jison yam dengan kudu bay bay lim teben kani yam dengan dale YouTube program dengan ada jingte le program le le raibe do garbir ben suim be taniti ben bati yang gam janong dengan barande ti kana kudu birnanji ale nami lebe amdang lebe do kanati kilengan tolong gemak tu nabir na lengan sering len asu ayam senjang len air ba do kunyanang birin jair tu binamang asu agar bin ba doang lengan junjun mari kitung dong nam boy biasintam kani doyong lengan alen nam pramada dakuna do lengan kalen lup le am nyanang maran daya dejing te purada kani YouTube dengan program buiteji ada wanju sai maji nyendong nyendali sai meng kudup nang guna menyanga Jisun nugar birtenai amin. Tenim dan punya kulim jin demi ayam dengan aing nabir nanyi ni itu nabir nasan ledong bin obling biasa semtai kunya nangan anyum lai anyang len anidol bir sitin beglan jinang ati bin deti anyang len anidol bir beglan ji adong janang ati bin deti kani sanle alen kolosi kembalan unja sudan migel unji dengan lagi ba ambi nafsele nyi kani kembalan poditai kalengan ini anidol doku bar kani anapai olan mangleng bin kinolan delin atiki laudikia nu kunjana andati kinolan deti do laudikia sereng air ten anapai olan ambin janang dapti akinolte tini paulon laudikia nu kuna dong bo tiol birre ile galametin do mangleng bin itin ti anidol bir na pailai itin ti anyanang birin ji pailai kuna birna ambe kinol ba do kinolo kinole be granj jenang adong abru abaji be granj jenang adong tibaji ambe kun chiti kinolo kinole kinolang galama galamle kuna kudu ambe singlengan ranu kulengan adu kudong gamle tine anulan dako teniam dan punya kulamji alen anak pungi kambolengan aboy asurna aboy lengan lagi tebe do kani anak lu biran do bangsa nok lengan jeru biranji kam birnanji tolong gemang hitungan Jesu Krishna dong kam birna surpidati do Jesu Kristun bo pisliam bati tenitian dendele John adong tenitian dele do John adong anob lengan dele do kani abirnanji tente gile tente nyangle tente tralma gile kana aku ideni le renu kuna dong amang lama kani asan anak pungi kambala baga suran aboy lengan doku gulji renu kuna amang ban kani aku idol idole apaile gat lama gamle tene doku Johonon itin tanal madang gejeti kini abirna idni le kang gulji renu kuna dong tieti bindo aleng gitebe kang gulji renu ku sereng monloi renu ku adong tolong gemang kitungan anin bo banan rabir no blingte alen titi bagan anak pungi kembol baga solan unji APC renu kun odi porgom renu kun tiutira renu kun sardi renu kun enu gamte aman apsele anak dosa biran doku Odia lengan doku tumo biruddh re kichu koi bar ochi English lengan doku e against lengan biran doku itin askar ranukun asangim biran biruddh biran to against biran doku gamlende itin teka monoi ranuku kitungan anyang lenji abang senok bling biranji anji beglan jadong atieji ranukun atrang bileng doku leji aninji kinoloji do galam leji bina begla dong atieji bindo guljer nuku sereng bag ranuku menan porgam do menan tiutira do semorna kam bagar nu kuna dong torong gema kitu kuna dong anji iap dusa lebi aninji asangim nang ti birni rob ling badong gugute do apmoite sinte kun sereng bor nu kuna selelen hogandi ba do alen kolosi kambolengan agam ten beri e laudi khera nuku amen itente ani dol bir amen nyangle kana tama kinola do begdan ji adong aman tiaji kani laudi khera nuku kanap pungi kambol dengan bag tenap dengan do yak tenap dengan guljer nuku lagi cebi do kung guljer nuku sereng alen sabin nuku sela royogan agasa bin atnuku nuku laudi khera nuku sela agiba kan laudi khera nuku anin kitungan abara. Asu iman anap sita nyang nyang le aira ba suda gamang do suda gugu suda biti do suda pani mingdam karan ukun dakule bindo kuni apni ming agnugum bati tolong gamang kitungan yadgamle kambol na agam tenam beri anyang le na bir nanji akino le nagal na bir na begranja dong brua begranja dong amatia kasitin tian nya podem podle begranja dong pori agame tin ad irti lebe ani dringli dakune tin do arlem boga ale kani laudi kyar nu kunap selagi lebenden ani tinggapte yagi asura na pun kabal migal mole daku nyem bitidam nyena teng bitin daku itti je sanai saiti japo Odia ବାଦ ଡକୁ ମୋର ବହୁତ ସମ୍ପତ୍ତି ଅଛି, ମୋର କିଛି ଅଭାବ ନାହିଁ, ମୁଁ ଧନୀ। ବିନ ତଳଙ୍ଗ ମା କିতুଙ୍ଗ ଗାମତେ kitung na gamte do aman rajan jagni giling manra jagni giling gini giling nam pedam bitidam am gugudam mo piming dam bindo nyeng gini giling nyen aman denu sadam tungdan jadam audru dom banagidam do kadudam do gamle itin asa tolong kemang hitungan kani laudi kara dinya kanyetin laudi kara nukun itin te galamle ani begla jado anak bruai kani asa tolong kemang hitungan laudi kara do ani kanyeti do aman abai kadu aman abai banagi aman tungdam jadam aman danu kadam urudong banagi margamle aping baiti taniam de bunyak kunem kunem beri bagan laudi kapsal gilbende anak pungi kambalan yago sada bokudin doku jisung gamte sanangan adam banyak atna donya dep dep sangtai do buti bago sarangien amdang drilen yang gantina tani yang do bunya kulem ji laudi kyar nu kagam tanam beri ani gamang dam do biti dam do gugu dam ani te jasui dhaka doku bina bangsa no bling na bling bina sui dhaka doku le aleng gichebi anin arnu kun alung lenga bitin dokule ganugun dokule panimeng dokule bina jisun wan dokule ambina gije jisu gamete nye sanangan adam banagrang gamen ranu kun abaira sanangan abaira jisu kichu kandungle jisu kichu omdale jisu kichu bairan dokon dokule anine kisadam delinasan torong gemang kitu nai dosale abban brable kanyete dokun im sereng iten te arnu ku torong gemang kitu nadok sinte dok gugute alen semornar nu kun sela sintaba kudu danu kunjalen gamang dam biti dam gugu dam agam ten ayam lengan le semornar nu kuting gam te le nagiba do anak pungi kambalam baga sudah tinggi lengan daku nye nate kalkal dam do banak gidam bindu tolong gamang kitung gamte semornar nuku ama kalkal dam do banak gidam bindu nye geni gilengnya ama biti dam itina sanggam denden aman birnanya nasa bangsa nob lengin apsele ama kanal kalkal dali tidim de munya kuna yam lengan Tiberius samrat gam lab rajan dakule dakun rajan ayam lengan bangsa nob leng auble sa boy kalkal dakule butin bangsa nob leng te butin jisuna dak piming te ani sud tanagadan do suda kanal kalam bati ay du saiti do kuna yam lengan yar yar mane dir nambaran jigi talaji do yar yar mane ranu kunja gedele kuna yam lengan Tiberius gamete nami yalla yar yar mane ranu kumarang ranu ku gani tandeti ab yar ji maran gani tandet ka butin abara man raja gamji kani aku de semorna ranu kuna bara kanasan Tiberius raja semorna dong gamete aman kanabri bangsa no bling dong ijin aman sud kanal kalam datam binda semorna gamete ini tinti kitu nam nyang lai galam lai amdang lai kunati irok bling bling dakule rab tia kunem leng raja boy be barab le do anyap sele sud kanal kalam tia tin sud suda kuda lengan sud suda korai lengan munyola tabgian tabgile ya tagam engda pun yang pita pun dinjibi etu ko marang tangboy pidati do kunem lengan kunia gejingile semorna adir namar irban tong lembi atgi munyol lengan agam dinasa manranji arbadi targamgi anji ganleji dokun elo Tiberius raja ngamiti karena kanal kal tilibina duk kadaji ganega tilib bantongaji karngina tilibina bantong itina metebe kunem lengan Tiberius raja ngamitin oke bobi nak alam tebin ambi baka bin aina adirin de ambi biti bin jannong bin sing bin kudup janak bin anum rengan deti do barang pangan deti do ranujun deti kana bir nam dengan bang janang sumorna nu ku wanyin itu goy Jesu Kristus sakhi biran bangsa nok ding bir nanyin limne de kuneti kana tam dang nam dang rajan boy boy dale kunayam lengan sormo semorna nuku do semorna ranuku adir namaranji asing lengan api tinji asun nanji ajana panji kodam. Panang pangan dali ranu jun dali kuni sereng semorna ranuku boy boy dolai boy boy argal toy brage doi badilen mengle karena sa tolong mutu game dulu aman dolai mar aman boy boy tungdam jodam bido nyen asan aman kalkal dalam nyen asan aman bitin ranu jun dalam gamle tete paning bandete tinim dam bunya kulam ji nami nyang lendu itin tale nyang lebi kunade beglan ji adong hopling bendete kania bara sumorna kulamete kitungan asoi matni yimasa kitungan galam galam le namale bangsale gat be jum di biji dembe online ji town lengam basule kinol din ji town lenga singang gule thling singam basu tebe gadin bangsa gagana jumbe kana kun wasri yerache kitungan asoi mas nyang lebi boga dinye galam galam le dinye janjale alle boga laudi kiar nu kunam bri ale kitung nabi irap ping balebe ite te nyang lebe ale ranu kuna trang dilang dak kul tebe edne laudi kam bri ale kana nyang nyang tebe kana san len java kani kitung na natun kun agnuri ai ma basu aitina san alen bangsno bling na bling ba do begranji apura baji kitung dong babu sentai bharat disalengan sora kanu doi bate kam biswabani boy gal gal tanam sun dendale nam bakudi bagminyum ambe batale tanam sun daku do ambe na nobu yu ben ambe tani bir ben ambe gar bir ben tani tei ben tanudam ben joro amanda ben tunrap sibim bate kan kanal kal dinalengan drup mang dagi kitung na bara anojoran dete abyar ji dete ranugun agnu tulan dete kanasan sumorna arnu kunambre nam kanu dailen adile pallin sumorna arnu kunambre dile pallilen arnu kun jadi dasan ale boy boy moy datlen ka terang dilengan angatelen torong gula lengan bokudi galmui pasejan pangam pangle jang yang ngati binda kule muda office len gamji abi sora marbinji abang snop lengap sele sora si binji arjang yang ngap sele ambina gagana jum jum ti bindati len agon dilai yangga madong rujung bindati kunayam lengan palli banal nailai Dajing ternu kunai lai hanji dong le tumjim lalenji rongkun tillenji dalin tillenji hari sijeti tenik biran ana buyi biran tian tile uran titinan ambulin ambosoran ene go kunlayan itin janabat kintile dong le saim lalenji kana san dong be babasin tebin tenik tibin ganar bir bin ana buyi bin tarandam bin apsele dong basin tai alen biswani lenga sa tompol marji daku angat palli binair tai tenik tisa tati chele tete bin abin bo bang satni bir jina bin telen o bangji onji lengji ambin dangra ji ompol ji bangsale barana ba bangsale kulkul na ba gamle ambin jenang dong lah buit telen san dong bin asin tebin do nami karalogi aleng Gajapati Ganjam Rayagada Khurda Chilika kun geningan ayar yar maning sorbe mela ting kasi marenji ale sora marenji adibasi li namin tasi ko jisuna dingin rang galame jamara duku ado ngenji abang snop ling sele no gadilen duku kana setiki julu boga purbati adati eno bang snop ling mar srai sai delen den eno bangsa bangsa tijdem na dangran ja dong abin oskaile dong la matik ati telen ene go garbi rengan ana buyuk lengan adong le nyanram lemba do kitungan agunu gunasan ene go ganang kilengan nyanram achi kitungan arajam ratu yali nasan alen house kain ba do biglan jawas kai ba kita agunu gundati hosi tenai ku bim boy boy lem tabe Kituna dong rogo puniming sinin sinin deti kitungan abaran rupmang dagi dokan abaran ji amdang lebe gij lebe ajari len adir tina ikan baran ji batin kani anamdangan ji batin bara lengan kitungan abaran lengan didar gamlen artang orle nyang nyang lang tindo abaran ji amtung pinasnia tegam rapti nyang tebe kanap sele kudup gana programan ji apsele takut garbere ji bunyang len Arjun Bhuyan yirtai anin itai garbere jabala na garbere na ganugu muda kitung dong masentai kambang soroyang nam dong latil YouTube sanle begड़ begड़ा baranji dong nam apku gubinasan kani bang soroyang natilinasan dong masentai bang kani YouTube sanle prang aman birnan mamdang binasan da birnan maop leng binasan da begdan ja amang sakibir naop leng binasan bang soroyang na dong natilinasan dong masentai bang kani YouTube sanle aingan tabunyang tunananji sakibir naop leng leji aingan tabunyangan ji anji birnan op ling leji nyanangan til ji bari to aingan ta bonyang tonanan jelen bangsanop ling nasan begede begede tamme tamme gorjang ban apai lai kanap sele dong ma asan tai bang bar kani birnan sanle kani nyanangan sanle kani saki biran sanle yan tagam lelen anap sit tananyang tai begeda nyanap sit tanyang taji do olar mandran ji kodum kana program gile dong nam sintu ji kana sanam dong nam asan tai bang kana kodum programan kana kodum nyanangan kuna kodum baran aman donglan oskaile atilina sen dong nasen tai bang kana kodum baran aingan tabonyang tonan ji oskaile ji anan jadong asen tai yang tegam kana kodum baranan ji oskaile ji antina sen dong nam geno gupane mengende ti moda kitung len kanin kodum baran aman oskaile atilina sen bar abojaraile atilina sen dong nasen tai. Kudup garber yirai aman serta genugu peniming nyang agam jisu kemangam ning garber naibang. Amin. Bunyang len Satyanarayan sabor yirtai anin to sita garbir batin hositte. Gamang kitungan Jisu Kristu na suyeman kitungan atuniyeman do marijanggaran atnudu kuddubla nampura dakonete. Amen.